Hai guys, welcome to my channel. Jadi aku mau makan ramen cheese dari rasa baru dari Nongsin. Kita buka ya guys. Wow, ini seperti apa ya? Seperti ramen. Hai guys, kalian udah pernah cobain ramyun yang pedes itu gak? Aku gak bisa karena aku gak kuat pedes. Aku masih anak kecil. Walaupun udah SD kelas 2 sih. Kita aduk dulu ya guys. Coba aduk. Wow, amazing banget. Guys, ini guys bentuknya kayaknya kenyal sih menurutku, kayaknya. Aku juga belum pernah cobain, ini baru pertama kali seumur hidup. Iya lah, mau kembali. Kita aduk. Wow, ini jarang sih, kayak enak banget. Mari kita makan. Itu guys, rasanya tuh kenyal, enak, kayak Indomie. Tapi beda sih, tapi enak banget. Kelihatan mie Koreanya. Menurut aku sih bintang 5 ya, karena enak, teksturnya tuh kenyal sama lembut aja gitu, kayak enak banget. Cheese-nya tuh menurut aku tuh lumayan ya, karena cheese-nya belum kelihatan. Diaduk sama itu jadi nggak kelihatan. Kuahnya itu yang cheese kan? Lagi ini sih enak banget ya guys. Coba kuahnya. Enak guys. Ini tuh rasanya tuh kayak cheese. Iya, cheese aja. Gurih gitu guys. Lagi. Oke. Ini sebenarnya makan atau mukbang sih? Nanti.
Udah nak. Oi. Enak banget guys. Ini agak habis banget nih. Bisa segini. Sini doang nggak masalah ya guys. Enak banget. Kalian sih udah wajib banget beli ini biasanya ada di Indomaret atau Alfamart ya juga. Enak banget ini guys. Aku tuh sampai doyannya itu sampai sehabis-habisnya ini, walaupun tidak sehabis itu sih. Jadi beli situ saja beli filmnya. Bye guys.